Ini waktunya teman-teman. Sudah ketemu siapa nih? 主催アイオーンの光の下で Sunday. あなたが喜びを享受できますように。 Kamu sus. Masa cuma ucapan selamat yang tulus saja? Mana stalagmitnya? Cae. Ih, kamu sus tapi 以 kamu 前約 ganteng. 束しました。 Kayaknya terakhir Katsukin tuh lu ngomong sama Robin deh. Haha, tidak terkejut. 予想通りだね。そして Tarik aja dulu. 私たちがあなたたちの答えを楽しみにしています。 Mama tolong. Nggak bisa tengah-tengah apa gitu pilihannya, kayak ngebuatin sangkar bentar, tunggu dia sampai besar terus terbangkit gitu. Kenapa harus pilih dua? Sarang burung di sini, bangun sarang untuk merpati hamil. Men, balik lagi. Pasti si match. Jadi kita pilih yang berbeda. Hahaha. その貴重な休日に人々は生活の重圧から解放され、魂の平穏を取り戻すことができるのです。そうした日にだけ人々は弱肉強食の法則と向き合わずにほんの数日の幸せな暮らしを送ることができる。 Jujur ribut しか sekali. し数日という時間は長い人生に比べるとあまりにも短い。私としては社会の理想的な制度は週休7日であるべきだと考えています。 Sumpah mood banget. 日曜日の翌日、 Tujuh hari istirahat. 翌々日、さらに翌日、そうして永遠に続く日曜 Gak salah 日。これ namanya こそが Sunday. 新世界の姿であり、 Ya ampun. 何もしなくていい永遠に平和な日々なのです。もう現実世界の苦しみを背負う必要はない。 Utopia こう banget, する anjing. ことでこそ人間は最も高潔な姿で運命に定められた結末に向き合い、尊厳に満ちた一生を送ることができる。これこそが幸せに生きるということなのです。姫子、まだよく分かってないんだけど、どうしてミーシャがこの夢の泡と関 Makasih 係 udah ある nanya っ loh. て断定できるの？ Makasih udah nanya, Mars. Makasih udah nanya. Ya, Misha. Coba sekarang spill kamu siapa, Misha? Sus banget, sumpah. Gue kira awalnya Misha tuh si Mikhail gitu kan. Soalnya namanya kayak Misa, Mikhail. 議ですね。 Ya, mirip. しかもしばらく住んでいたような。 Ya. Loading bro, yang bener aja IndiHome. Ah. 僕はドリームリーフで育ったんですから。じゃあ、 Astagfirullah, ここは一 IndiHome. 体。 それはミハイルはおじいさんの名前です。 Waduh. Jadi kamu juga harus jaga diri baik-baik. Oke, Mihail. Itu suaranya si Misha kah? Yang awal-awal masuk ke child apa sih yang cute dream child apalah itu juga kan ada kayak gini. Itu sekilas emang mirip kayak suaranya Misha sih. Cuman apa hubungannya? Laut. 女神の小鳥にそんな設定あったっけ？ Hah? クロックボーイや仲間たちを乗せて幾重もの霧を抜け Hah? 大海原の奥へと進む
危険に遭遇するたびに Ini クロッ kenapa クボー Clocky イが jadi コン pelaut パスを操って juga? みんなを正しい方向へ導いてくれるんです。でもピ Nah, ノコニーのアニメだと nah クロックボーイ gitu. と仲間たちはずっとドリームタウンに住んでいて一度も街を離れたことがないみたいだけどクロックボーイには Ini apa dia 私たちの知らない過 ngeceritain 去があるのかもしれない masa わ lalu ね kutip Clocky yang asli gitu? 水の音がするような。 Yang kan Clocky itu kan berdasarkan そういえ orang ばあんた言ってたよね。この先にすごく大きな噴水がある池の水は宝石のよう asli. で Iya, ini 帆を上げたすべての人の夢の中にはめ込まれている。 Lihat, ini alasan kenapa saya tidak bisa 波に streaming 反射する光を teman-teman. 見てい Udah ると 3 kali また loh. ここに 3 kali 君た dalam ちの berapa そばに menit? 戻 Baru ってきた 8よう menit な気がする。 anjir. 守るように。 Mm-mm. もしかしてこれって何かの比喩？大海原って記憶駅のことだったりする？すみません。僕にもよ Bisa, くわからなくて。 bisa. でも家に残って外から聞こえてくる音を辛抱強く待つようにと言われてしまって TikTok. 星の大海原があると話していました。 Anjir, ada そし si てそこに Wing. は遠 Benda くへ yang 行 plus き udah たい ini 子 mah 供たちを乗せ beneran si 星の Mikhail 海を Mikhail 走り続け gitu. る列車があるって Apakah Misha akan 僕 menjadi が anggota 夢にまで見 baru? ている旅は Emang ada ya? 形はぴったりみたい。このピースも Ini nggak ada burung kan? Sumpah nih kalau ada burung buat tampol anjir. Nggak ada cuit-cuit sih. Oke, aman. 待ってストップ。なん Aduh, でうち makasih 以外 banget なんか March. 分か Ini ってる sumpah 風な gue の？ diem karena gue bingung. 美月ちゃん彼が前に自分にしか見えないクロックボーイがいるって言ってたのを覚えてる Tuh, awal tuh. 覚えてるよ。横にいるこの子のことでしょ。でもドリームリーフではうちらにも見えてたじゃん。幼児ちゃんだって挨拶してたし。請求列車のみんなには子供心があるんだね。答えは請求列車にあるわ彼の体験からもわかるように少なくともホタルとヨミにはこのクロックボーイが見えてないそして Ah, みんなも気づいてるかもしれないけどドリームリーフでは列車のメンバー以外誰も彼とちゃんとした会話をしていないの bisa begitu ya. 特定の人にしか見えないミーム生命体まるで誰かが七死人に残した秘密の手紙みたいねねえ、ちょっと気になったんだけど、ミーシャにもクロックボーイは見えてるんだよね。小さい頃から一緒に育った仲良しだって話だし。でもこの子はまだ開拓の道に足を踏み入れてないのに、どうして？それこそが謎を解き明かす鍵なの美月ちゃんもう一度よく思い出してみてクロックボーイの件と同じように列車組以外の誰かがミーシャと話してるところを見たことはあ Enggak, dia gak pernah komunikasi sama yang lain. まさか。それこそが答えです。美月さん、この夢の泡は僕が生まれたゆりかご。僕は記憶生きミームと何ら変わらない夢の中の住人なんですよ。本当は夢の泡の中で皆さんを待つべきだったんですが、現実と記憶が重なり合って無意識のうちにドアを開けてクロックボーイを連れてここから出てしまったんです。じゃあ時計屋が残した夢の泡が空っぽだったのは中身がなかったからじゃなくて、中身が勝手に出ていったからだったってこと？あんたが聞いた汽笛って列車がピノコニーに到着した時の音だったの？それも一つの解釈ねでもその裏にはもっと長い物語があるはずよ全ての経緯や明らかになっていない謎については
やっぱり彼自身に話してもらうのがいいと思うけど、 Himeko まずは pintar banget anjay. あんたの名前から始めるのはどうかしら。私たちはあんたを Mikhail lagi, ミ Mikhail ーシェと nih. 呼ぶべきなの？それとも皆さん、この長い旅を思い出させてくれ Mikhail て nih, Mikhail あ nih. りがとうございます。改めて自己紹介させてください。僕はプルスミル星系に位置する惑星ルサカに生まれ、航海士ミハイルとシャール夫人の養子になりました。そして老夫婦は僕に宝物をくれた。それは彼らの希望が込められた名前、ラグウォーク・シャール・ミハイル、あるいは略してミーシャ。あなたたちが望むならもっと馴染みのある名前、 Anjir, 時計屋と呼んでもらっても構いませんよ。 anjir, あんたが時計屋本人だったの？ anjir. 残念ながら人々が憧れる美しい夢の大物はもういません。 Man, 僕は man. Mikhail Charlie Work, Micha, Misa. Wow. そして今ま Ini で semua 皆さんと bermula 一緒にい dari たこ teori の子は liar ya. Jadi bisa aja 彼 games の itu 子供時代の berantuk. Si 美しい夢に出てき adalah た orang 無 itu. 垢な主人公。生の旅の最後にこの大切な火種を一番深い夢の奥に残して Mana sih betul? 後世の鳴らし人たちに。こうして考えると、私たちは最初から Oh, berarti warisan 時計屋の遺 itu 産とす dia れ違っ gitu. ていたのに。申し訳ありません。正確については事実ですが、ミハイルの財宝は Oh, ただの巷の噂に。僕はこの時の廊下の果てで皆さんをお待ちしています。 oh, Misha. さあみんな、 Mana si Bibeng? Mana si Bi? Apakah ada burung? Kayak burung? Nggak ada ya? お前は私よりもすごい冒険家になりたかったんじゃないのか。 Mikhail. 行きなさい。 Hmm. あの列車に。 Duh, Hoyo ini pasti ganteng Oh, banget, ya. Hoyo. Kenapa gak ここは君に故郷 ditunjukin? を思い出させたのか。 Pasti ganteng アスデラ banget. の人々は小さなコンパスだったということに。 Jadi namanya kompas. Kompasi. だから bukan 君の koki. 名前は本当ならコンパスボーイになるはずだったんだ。 Oh, Misha. 時計の針は人の困惑、苦悩、弱さのようにいつまでも回り続ける。でも何があろうと人は進まなければならない。その針が永遠に前を指しているように。僕の旅はここまで。ここからは君の道だ。開拓はかつて至れなかった道を行き、さらに遠くへ向かうこと。ミハイルが夢見たピノコニーは秩序なんかなものじゃない。 Anjay. Sipe. Oh. それとも皆さんの絆がアイオンをも動かしたのでしょうか。 Makanya Batas Sandai to lu stay, ikut wah. join deh. Ayo. Join The Nameless ピ itu ノコニーの kata 未来 sih. が誰の手に渡るのか知 Jadi りたかっ bisa たんだと思 merasakan う。 sendiri gitu gimana rasanya だ jadi からこ lirik そ oleh Ayo. 亡くなったアイオンの代わりに行くのは観客席ではなく Sampai ini Firefall ini 舞台の中 kayak 央 anak になります。 magangnya The Nameless ya. 正確。 Cocok gitu. Kata Pinocchio. gue sih lu keluar sih dari さらには Stellar 銀河 Hunter. 全体の未来 Biar apa? Biar bisa 私に見せ join. てください。 Kayak burung. よく考えた。だが俺の仲間も
生に一度しか得られないんだ。 Bentar. Ini beneran bisa stop kan? Nih ada teleport kan? Oh ada, oke aman.